Episod kali ini dibawakan oleh Borneo United Agency, insurans pilihan anda. Shout out to Steven Lumbasi, salah seorang agensi insurans Prudential yang bertauliah yang membantu saya mendapatkan medical card dengan mudah dan cepat. Hubungi beliau di 0198116986, 0198116986 jika anda belum ada medical card. Medical card sangat penting untuk pastikan tidak ada masalah kewangan berlaku apabila ditimpa masalah kesihatan dan untuk mendapatkan rawatan di hospital yang terbaik sahaja. Alright. So, minggu ini masih lagi saya sendiri. Apa? I supposed to get someone from Indonesia untuk satu episod tu lah, di mana saya akan berinteraksi secara live, tapi recording lah, dengan seseorang tu daripada Indonesia. Tapi belum ada respon lagi. But it's okay. We will try to get that person in the future. Before that, on to the show. Baiklah, terima kasih sekali lagi kepada anda yang sudi mendengar setiap minggu, tidak kiralah dari platform Spotify, Anchor ataupun YouTube. Dan kemungkinan ada juga yang nampak baru discover this podcast daripada Instagram punya Reels, which you can follow us on Instagram, Jazz and Co Podcast. Begitu juga dengan saya punya personal Instagram, JESSJOELMORIGA, Jess Joel Moriga. Dan kamu boleh juga subscribe lah di YouTube channel Jazz and Co Podcast, right? So, minggu ini ada pengalaman lah, pengalaman diri sendiri juga. Saya rasa benda ni setiap tahun dia jadi trend. Tapi yang bagus dia sekarang ni, di social media, benda ni dia ada satu TikTokers ni, ha, TikTokers. Bagus jugalah sebenarnya, di mana bila ada orang-orang yang guna benda tu untuk, guna social media ni untuk expose benda-benda yang betul, benda-benda yang dapat membantu dan mengelakkan orang lain terkena lah jadi mangsa begitu. So, minggu ni ataupun dalam episod yang ke-6 ini, saya bercerita sikit lah pasal Ponzi scheme ni. Ponzi scheme ni dia macam MLM, something like MLM lah, tapi dia ni scam. Kita jangan silap. MLM ni sudah wujud di Malaysia ni, kalau saya sendiri yang tahulah daripada pengalaman saya atau daripada in my knowledge, mesti orang putih saya. Ya, but in my knowledge, dari 90s pun sudah start benda ni. Dia bukan juga skim cepat kaya lah, tapi dia a structure of business entity that require you to do some sort of like networking kind of system, like, if you will be like participate in the system, and in order for you to, like, you know, achieve the target or to achieve the sales and whatnot, you need to have a certain layer or level of networking. Macam nombor satu, kau ni yang paling atas lah kan. Lepas tu you are the leader lah, let's say lah kan, structure yang paling atas. Lepas tu kau kena cari lagi tiga orang atau lima orang atau beberapa orang di bawah kau. And then orang di bawah kau akan cari lagi. And then di bawah yang layer yang ketiga tu kena cari lagi yang keempat. Dia something like that lah. I think some people are very familiar with this kind of structure of businesses. Adalah beberapa business tu dia punya structure memang macam tu lah. Tidak semestinya dia scam, sebab ada juga, betul-betul, ada juga beberapa bisnes yang legit kan, yang register. Kalau di Malaysia ni dia didaftarkan di dalam Bank Negara Malaysia, BNM, and dia mematuhi sama ada civil law ataupun the Sharia punya law in order to conduct dorang punya business di Malaysia ni, which is good. Tapi tidak semua begitu, sebab di Netflix pun dia ada satu documentary pasal scammers inilah, especially on Ponzi scheme. Ya, lebih kurang macam tu lah. So, dia ada cerita begini. I cannot recall exactly macam mana, tapi dia punya gambaran macam ni lah Ponzi scheme ni. Sebelum benda ni berlaku menjadi structure dalam businesses kan, yang dorang jual apa-apalah kan di social media. Kalau sebelum ni dia bukan social media lah. Kalau macam sebelum wujudnya social media ni, benda ni sudah wujud. Dia lebih kepada door to door punya businesses. Macam tu. Ataupun networking secara face to face. So saya sendiri ada mengalami ni benda. Cerita daripada Ponzi scheme ni dia macam ni. Dia punya cerita asal usul dia lah. Ada satu kampung ni, dia banyak monyet. Alright? Ataupun, yalah, begitulah dia punya cerita, banyak monyet. So, ada satu orang dalam satu hari ni, tiba-tiba dia datanglah pergi kampung tu. Dia bilang, oh, dia bilang, kamu punya monyet ni dalam, ada demand di kampung B. So, saya mau beli, saya berminat untuk beli, dia bilang. So, seberapa banyak pun yang boleh. Dia offer mungkin dalam satu ekor, cakaplah for the first time dia datang 500. Oh, apalagi orang kampung tangkap, jual. Contoh dia. So, bila dia sudah jual, lepas tu dalam 2 minggu kemudian, dia datang lagi. Dia cakap, "Itu the previous purchase yang saya buat tu," dia bilang, sangat, apa ni, sangat memberansangkan dia punya sales lah. So, saya mau beli lagi another 50 ekor. Kali ni satu ekor 2,000, dia bilang. Wah, apalagi orang pun beli, beli, beli. Kan? Ini asal usul dia, ni cerita ni. Lepas tu, okey. Lepas tu, 2 minggu kemudian, dia datang lagi. Wow, dia bilang, "Tidak cukup 50 ekor," dia bilang. "Kena beli lagi," dia bilang. "So, this time around, saya mau beli 50 ekor lagi, tapi satu ekor tu saya beli 50K," dia bilang. Oh, apalagi orang kampung beli, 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 cari, cari tangkap, habis jual. Okey. Sudah sampai ketiga. So, sudah tiga kali dia datang kan. And then dia offer harga yang sangat memberansangkan. Dia convince kau. Oh, ni, you know, dalam demand tinggi, harga mahal. So, habis sudah. Di kampung tu habis sudah. Habis sudah, tiada sudah monyet. And then, adalah satu broker datang ni. Dia cakap, "Oh, kamu di sini ada itu monyet kah?" dia bilang. Dia cakap, "Tidak, habis sudah kena jual." Oh, dia bilang. "So, itu benda saya dengar-dengar," dia bilang, "mungkin boleh naik sampai 100,000 satu ekor." "Ya kah?" dia bilang. "Tapi saya boleh, saya ada supply kalau kamu mau," dia bilang. "Ya kah?" "Ya," dia bilang. So, dia jual lah. Dia jual. Okey lah, satu ekor, memandangkan demand benda ni kemungkinan selepas ni, in fact, boleh cecah sampai 150,000 satu ekor monyet. So, tapi saya jual dengan kamu 100,000 lah. Macam tu lah. Jadi orang pun pajak sebab dorang tahu ada buyer yang akan datang untuk beli itu benda. So, ramai-ramai lah membeli lah, satu ekor 100, ada yang beli sampai millions of, contoh dia lah, sampai mungkin dia beli 10, 50, 60, dia semua dia orang beli kan. So, dorang simpan dan dorang tunggu orang yang membeli tadi tu, yang mula-mula datang beli tu, dorang tunggu sebab dorang tahu demand tu sudah ada. Harga tu pun sudah ada. So, dorang simpan. Ya, dorang simpan, dorang sudah beli kan, maksud melabur. Sebab dorang in return dia cakap ini ROI tinggi. ROI means return of investment. Tunggulah, tunggu yang orang mula-mula tu. Sampai minggu keempat, 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, dan hilang begitu sahaja. You know what happened? Bila tu orang create this kind of Ponzi scheme, kan? Dia jual tu benda, dia beli daripada anu. So, dia create itu demand, dia buat itu demand, itu market ada. So, bila dia sudah kumpul semua tu kan, so orang percaya benda tu wujud. Dan dia akan gunakan kawan dia sendiri untuk jual balik yang monyet-monyet dia beli semua tu kepada orang kampung. Sebab itu demand sudah ada dan dorang buat duit lebih banyak daripada yang dorang beli dalam tiga kali yang pertama tu. So, begitulah konsep ni Ponzi scheme, macam mana dia boleh wujud lah. So, saya percaya kalau generasi saya ada beberapa orang pun mungkin terkena. Dan generasi lebih senior daripada saya pun lagi ramai kan kena. So, saya kongsi sikit lah cerita kan. Ada beberapa lah pada tahun saya berjinak-jinak dalam benda ni, I think it was around 2000, I don't know, 12, 11, begitulah, yang baru-baru habis sekolah lah, cincai lah kan. Sebab masa tu masih bocah lagi. Kita tidak tahu apa-apa benda. And apa orang bagi tahu kan, twist macam sekejap ni kau, you, how to say, you easily being convinced and you easily trust that kind of, you know, people, especially kalau orang yang menjual tu professional, pakai baju yang bagus-bagus kan, macam pakai necktie, pakai suit, smells good, you know. So, dorang ni semua kena practice sudah. Dorang sudah training macam mana mau menipu. Oh, saya. Gitulah. So, yalah, masa tu kurang lagi pengetahuan, masih bocah lagi, orang bilang masih baingus lagi, and then tidak begitu expose dengan benda-benda yang scam-scam ni, begitu, lebih kurang begitu kan. And ya, itulah terlalu cepat untuk percaya orang. Sama lah macam episod yang sebelum ni punya kan, saya ada jangan terlalu cepat dengan percaya dengan orang. So, ini pun ada cerita lah. Kenapa? Okey. Mengapa dan kenapa saya cerita benda ni, disebabkan saya rasa perlu jugalah saya kongsikan supaya tidak ada orang lain yang kena, kan, tidak kena, tidak jadi mangsa benda-benda macam ni. And then, sebelum saya kasih kongsi lebih jauh ni, apa ni, saya punya ni cerita lah. Apa-apa yang saya cakap di setiap episod, tidak kira sama ada pandangan-pandangan yang representing apa-apa bidang pun. Yang pertama, saya bukan seorang yang profesional. Saya hanya bagi tahu ataupun kasih keluar suggestion ataupun ideas ataupun perkongsian tu atas kapasiti diri saya sendiri dan tidak mewakili siapa-siapa maupun company ataupun parti politik dan yang lain-lain lah. Ha, itu kena declare tu. Kalau tidak disclaimer nanti, tahulah zaman sekarang ni orang ambil yang benda dia mau kasih rosak kau saja. Yang short form, short form. Lepas tu, itu yang viral. So at least saya disclaimer lah. Anyway, okay. Begitulah dia punya cerita. Usually, apa, okay, macam Ponzi scheme ni ataupun yang scam-scam ataupun penipuan ni, kebanyakannya the structure dia memang macam tu. Tidak semua lah. Okay, tidak semua, tapi ini pengalaman yang saya kena lah. Macam contoh, contoh, ada satu lah, my parents, they used to, you know, join this kind of things juga back in the day, around, I think, 90s or 80s macam tu lah. Amway, if I'm not mistaken. Saya tidak pasti sama ada masih wujud ke tidak benda tu, but that is how the things masuk pergi Sabah ni lah. So, kau jadi leader, lepas tu kau kena cari tiga orang di bawah, tiga orang, tiga orang, macam tu lah. Something like that lah. It's a pyramid punya scheme or pyramid punya system. And mula-mula yang pertama lah, tapi ini saya tidak, how to say, saya tidak tertipu, bukan juga lah. Saya tidak jadi mangsa untuk benda ni. Ada satu masa dulu, I'm not so sure lah, tapi lately ada je orang kasih viral kan. So, bukan lately lah, I mean, back in the day, terbukti lah dia macam scam begitu. Which is the Score A kah, something like that. Bukan scam lah, dia cuma macam, saya pun tidak pastilah apa barang lah tu dia. Dia, it's, how to say, apa ni? Dia macam portal untuk belajar, and then kau boleh monitor budak kau berstudy and the things like that. Which is good. Tapi yang tidak bagus dia tu, bila kau join, dia akan suruh kau beli satu package dulu. Bila dia beli satu package tu, And then kau kena jual lah. And then kalau kau mau upgrade, kau akan ada macam downline begitu kan, kau kena upgrade kau punya package, kau premium, something like that. So, bila itu yang first time lah. Okay, di mana saya join dorang punya talks di, I think somewhere around KK Times Square, if I'm not mistaken. Oh, dorang punya sales masa tu kau-kau lah. Sebab apa, dorang punya, ada satu lah dia punya presenter lah. Presenter dia, you know, dia bilang, "I used to work as a accountant." Dia begitulah, "This is my gaji," dia lah. Bla, bla, bla. So, bila dia sudah cerita begitu kan, nah, kami pun macam ada kalau orang-orang yang lain terpercaya lah, "Ui, bagus oh ni benda, oh begini pula, oh gini, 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 oh gini, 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 gini." So, bila apa ni, sampai di sana tu, oh, bila sudah dengar kan, ui, ada yang convince lah, tapi saya tidak begitu berminat lah sama bisnes tu. So, macam, sebab dia punya upfront capital pun kau kena beli ni pun seberapa ratus ni, macam lagi pun masa tu baru habis belajar kan, habis high school, macam belum ada duit apa semua. So macam, nda mau lah. Banyaklah juga saya tengok, oh, ramai lah yang berminat dan cuba untuk merubah masa depan lah, itulah, inilah, bla, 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 bla. So, begitulah cerita dia. Tapi end up, last-last, saya baru dapat daripada, tapi ni dari Blogspot lah, kan, Nur Fauzi Basar.blogspot. Dia cakap di sini pasal Score A lah, dia bilang. Score A ni haram, tipu, scam, dia bilang. Mereka yang rasa panas hati, sila segera menekan butang Alt F4. Oh, untuk tutup lah, dia bilang. Satu hari ada yang bertanya berkenaan dengan MLM Score A. Apa sudah cakap lagi? Okey, kalau mengikut undang-undang sivil di Malaysia, perniagaan Score A ini tidak ada masalah kerana telah mendapat lesen dan kebenaran. Score A melantik, bla, bla, bla. Anda ni, oh, dia ada jugalah patuh penilaian, patuh syariah, masalah harga. Syarikat lain ada menawarkan langganan 60 ringgit setahun berbanding dorang 600. Masalah bulan pemasaran, apalah dorang punya cerita ni boleh faham. Okey, saya mau tahu yang ada scam atau tidak. Itu, dia cakap ada review sini, ya. Saya suka ulasan saudara mengenai Score A. Saya sendiri telah diajak ke Wisma, dia bilang, di Kota Damansara. Memang tidak dinafikan, leader yang memakai blazer oren hanya menumpukan kepada produk dalam masa 10 minit saja. Selebihnya digunakan untuk mempromosi beberapa barang, banyak duit yang anda mampu dapat. Ada leader-leader dalam tu seperti, belum, tapi cakap nama lah. Dan selainnya, hanya menggasak supaya join. Kumpulan mereka ini, kalau kita tidak join, katanya kita tak ada mendapat hidayah. Saya terus turn off bila menggunakan. Oh, okey lah. Okey, ada manipulasi lah dalam ni benda. Lebih kurang gitulah. Well, masing-masing ada orang punya pandangan masing-masing lah. Tapi apa yang pasti, anu lah, apa yang pasti kau kena berhati-hati lah, kan. Kau kena buat rujukan sama ada rujukan di undang-undang syariah ke, sama ada tu company mematuhi syariah, undang-undang syariah ataupun civil law di Malaysia ni lah. Sebab saya akan kongsi lagi satu benda lah, pengalaman sendirilah. Okey. Dan ada satu scam lagi yang gila-gila besar. I'm not sure if you know about this, but pernah ada yang satu macam yang dia bilang, "Oi, kalau kau pakai ni kad, kau punya minyak kereta akan jimat," dia bilang. Kau tampal yang dekat, apa tu, isi minyak, dia bilang. So, psychologically, secara psikologi lah, saya rasa macam mungkin disebabkan because of dekat di sana. Jadi kau program, kau percaya benda tu sebenarnya functioning, tapi sebenarnya banyak je orang bilang scam paling besar lah. So saya tidak sure sejauh mana dia punya kebenaran, tapi apa dia punya sumbangan sama minyak untuk jimat kan? And banyak juga benda, banyak juga orang lah kena tu. So itu pun saya rasa lucu lah. Begitulah dia punya pengalaman di situ. So itu pun antara scam yang famous lah juga, yang banyak orang terkena. And then, okay, what I'm about to share with you is, saya kena check dulu. Saya check sama ada dia punya website ni masih wujud ataupun tidak. Di mana benda ni, dia bukan company based in, apa? Malaysia lah. Macam tiada sudah dia punya anu. Macam tiada sudah. Skim cepat kaya. Tiada sudah, tiada sudah. Hilang sudah. Okey. Ini saya terkena di muka sendirilah. It's pelaburan currency gold. Okey. Sebelum ni, macam Ponzi scheme tu lah kan. Ya, macam yang saya explain tadi awal-awal tadi tu, dia punya scheme dia macam mana dia tipu orang. Saya invest dalam 100 US dollar. Dan kawan pun invest juga dalam 100 US dollar. Kawan best friend saya lah masa study ni. Sebab kira macam masa tu Bitcoin, bukan Bitcoin lah, cryptocurrency dan juga gold punya currency mencanak, melonjak. Dia macam convincing punya investment lah kan. So, saya invest lah. Bila sudah invest kan, and then macam biasa, kalau kau cari orang bawa, ada orang invest, ada orang di bawah kau, kau dapat lagi kan percentage begitu bah. So, okay, saya pergi dan saya bawa lah kawan. Adalah konon. Dan kau tidak boleh kasih keluar itu duit, kau kena tunggu invest di sana sehingga dia matang 1 tahun. So, tunggu, mia tunggu, mia tunggu, mia tunggu. Saya cubalah untuk dapatkan beberapa orang dan saya sangat-sangat lucky bila, apa ni, bila saya try to sell this thing, try to sell this investment to my law lecturer. Dorang ni campin jugalah. Oh, dorang tidak register di Malaysia. Kenapa dorang tidak register di Malaysia? Sebab dia macam it's a grey business. Dia tidak dapat lepas daripada guideline BNM, dia bilang. Tapi sampai dia bagi tengoklah legit check di, ada satu website kamu boleh check SSL, QSSL, quality secret something something, kau mau check untuk sama ada tu company betul-betul legit atau tidak. So dia, okay, kau paste lah dia punya company punya nama di sana, and then dia ada grade lah C, B, A. So this company turns out to be A lah. Macam tu lah dia punya cerita. So I was convinced and then saya invest lah dalam 100 US dollar. Masa tu lebih kurang dalam 300 lebih kah? 300 lebih, something like that lah. Lebih kurang anggaran dalam 300 lah, 3 hingga 400. So, bila sudah begitu, tunggulah ni, woi, tunggu happy-happy sebab dalam pulangan dia invest 100 USD, pulangan dia dalam ringgit Malaysia lebih kurang dalam 1,000, 2,000 lebih kurang begitulah. And then kalau kau reinvest lagi balik semua tu duit, dia akan bertambah, bertambah lebih kurang macam tu lah. Either kau mau claim duit atau, oh, dia bilang kau akan dapat duit, at the same time kau akan dapat gold bar lagi konon. So macam tu lah dia punya marketing dia lah. So, si kawan pun ikut lah dan bawalah satu orang. So, bila saya try to jual itu investment sama saya punya lecturer kan, lecturer undang-undang, cerita-cerita gini-gini, begini-begini. Dia tidak di, itu sebab dia orang dia tidak register di Malaysia sebab dorang punya alasan konon-konon, Bank Negara mau kacau lah, itulah, inilah, apa macam lah, elak tax lah, what not lah, begitulah. Terus, tapi dia guna something else lah, method dia, dorang guna JP Morgan. untuk, apa ni, bagi itu duit lah daripada investment kau, begitu-begitulah. Terus until at that point, saya cuba jual sama saya punya pensyarah tu. Terus dia cakap, sebab dia faham undang-undang. Dia cakap, "Ada lah, ada satu soalan. Cuba tanya sama orang yang jual sama kau ni," dia cakap. "Apa akan jadi sekiranya ada masalah dengan investment ni, kalau ni investment menipu kah di Malaysia? Sebab dia tidak dilindungi oleh undang-undang di Malaysia," dia bilang. "So, undang-undang mana yang kita mau rujuk?" dia bilang. "Kalau pergi international, itu satu, kos dia tinggi. Second, bukan senang untuk mau claim. So, maksudnya kalau dia tidak dilindungi di Malaysia, susah untuk kau dapat kau punya rights," dia bilang. Terus saya stuck lah bila saya tanya kan sama tu leader. Terus dia bilang tu leader, kadang-kadang orang yang pintar ni tidak perlu lah jual sama dorang. Dorang tu hanya pusing-pusing juga. But the problem is, dia cakap benda tu yang nyata bah, fakta. Kalau kau tidak dilindungi undang-undang, jadi kau mau lari pergi siapa? Kau mau mengadu kalau kau kena tipu kan? Wah, saya bergaduh lah sama tu leader. Oh, tambirang gini, gitu, gini, gitu. Oi, gaduh lah, gaduh-gaduh. Lepas tu saya bilang, "Okey, tak apalah, saya percaya aja lah," sebab dia macam convincing sangat, sebab dia pun macam sudah invest begitu lama. Sebab dorang ni orang-orang yang baru, orang-orang yang first kan, macam yang tadi tu lah saya cerita tu pasal monyet tu. First, second, third tu. Oi, kau rasa convince, kau rasa sangat percayalah dengan dia punya structure tu. So, orang yang first-first ni pun semua ada dapat lah, itulah, dia sampai dia mau berhenti lah kerja kerajaan lah, apalah. Selepas tu tiba-tiba, dalam pertengahan hampir-hampir sudah mau dapat tu duit kan, kau nampak sudah lah tu duit di sana. Ada sudah dia punya hasil-hasil daripada kau punya investment ni. Oh. Kau dah nampak sudah hasil-hasil daripada investment dia tu di dalam website tu. Tu macam, "Ui, gila lah," kau cakap. Ada duit sudah lepas ni. So, maksudnya kau keluar daripada kau habis tadi, ada sudah duit untuk mau begitulah, contoh yang begitulah. Apa, ada kau boleh harvest sudah tu duit. Boleh pergi melancong ke, lebih kurang begitulah. Apa, kena tipu. Sekali, dia cakap, ada masalah konon. Ada masalah itu payment. So, payment ada masalah, tidak dapat guna JP Morgan. So, dorang suruh set up macam e-wallet. Dorang akan bayar menggunakan cryptocurrency. Di sana saya start rasa fishy sudah. Saya, kenapa pula tiba-tiba? Sedangkan, apa ni? Sedangkan kau bilang tadi kau ni legit entity. Cek di QSSL ada di sana. Kenapa tiba-tiba JP Morgan tidak mau tolong kamu sudah kan? Oh, ada itu krisis ini, itu ini, whatever lah. So, begitulah dia punya cerita. Sekali, tiba-tiba hilang tu website, bro. Hilang begitu saja. So, habislah. Tidak lah apa-apa. Tidak dapat. Tidak dapat capital, tidak dapat. Return on, ROI tiada. Gold bar pun tiada. Anu, semua orang yang ikuti investment, semua lah cari ini. Ada satu datuk lah, dorang punya macam spokesperson ni di Malaysia tu. Dan akhirnya dorang semua pun lari diam, apa semua lah. So, totally kena tipu lah semua. Aduh, kesian lah. Ada orang yang sampai dia kesian kan. Ada orang yang, apa ni, how to say, ada orang yang kasih keluar dorang punya duit saving untuk invest di sana dan akhirnya ditipu lah. Tidak dapat return of investment, capital pun tak dapat, kesian. So, itulah juga dia punya masalah sebenarnya. Bila kau ni senang untuk terpedaya. That's why saya buat episod yang minggu lalu, jangan terlalu cepat percaya orang. Dan minggu ni, berhati-hati dengan Ponzi scheme. Ha, tapi saya tak tahu lah. But anyway, ya, saya recording ni podcast ni dalam almost 2 pagi sudah lah. Saya baru siap kerja kan tadi. And then, cakap, tiba-tiba dapat idea pula macam, "Weh, macam bagus juga ni kalau, you know, cerita pasal ni benda." So saya gunalah opportunity masa yang ada ni untuk cerita lah dalam podcast, dalam episod yang ke-6 ni, supaya, so far saya rasa menggunakan platform Jess and Co Podcast ni Saya rasa saya lebih cenderung untuk try to help the community reveal benda-benda yang tidak semua, mungkin semua tahu tapi tidak semua aware of it. So, saya cuba untuk menggunakan platform inilah untuk sebarkan benda-benda yang sepatutnya kita semua tahu. Di mana kalau kita tengok hari ni, weseh. Tapi iyalah, itu yang saya punya tujuan lah, the main goals lah. Samping, maybe in the future, I would like to try to, you know, to do some episode yang boleh menghiburkan. But as for now, saya rasa kebanyakan material yang saya akan kongsikan di sini lebih kurang macam tu lah. Ya, macam aware of something macam tu. And then, last but not least, ada satu lagi pengalaman di mana ini pun pengalaman saya sendiri juga. Saya, apa ni, hampir-hampir lah nasib saya tidak invest tu duit di sana. Dia macam Chinese company on cryptocurrency. Kau cuma pump and dump. Kau, maksudnya kau invest one capital di sana dan kemudiannya, apa? Kemudiannya nanti dorang akan help you to trade your capital and then ada benefits lah daripada dorang punya platform, something like that lah. Sudah begitu kan, for the first, saya cuma, saya sign up and then saya bagi dia punya referral links saja. So kalau orang sign up and then orang top up, invest di sana, baru saya akan dapat sikit-sikit lah. Itu pun menipu juga. Itu Ethereum punya cryptocurrency. Tapi nasib saya tidak invest di sana lah. Saya start, I almost put something lah di sana. I almost invested some amount of money. But luckily I did not. So that's good. Dan start daripada situ, saya sudah mula, macam mana? Saya lebih mula berhati-hatilah untuk invest-invest semua benda ni, apa, menipu ya semua ni. The moral of the story, there is no way for us to be rich or to get something shortcut. Yeah, no such thing. There's no such thing as a shortcut punya, apa, proses. Lambat juga fikir tu words. But yeah, there's no such thing as a shortcut punya proses. Because of, if you want, kalau logik dia macam ni lah. Ini, oi, tekan pula. Logik dia macam ni. Kalau saya tahu, kan, for example lah, imagine you yourself and me. So I'm the, apa ni, investment center. You give me money, and then I help to invest your money, and I do the job for you, and in return you will get a benefit ataupun kau akan untung. So kalau saya tahu secara logik dia, kalau saya tahu macam mana mau invest dan juga macam mana mau buat investment untuk untung, kenapa saya tidak buat benda tu untuk diri sendiri je? Kenapa saya mau kasih susah-susah yang tidak gaji ataupun tidak dapat untung sama macam besar yang kau dapat untung tu? Tapi saya yang buat tu kerja, tapi kau yang dapat untung. Kau cuma bagi saya duit. So, kalau investment tu betul-betul lah legit, I mean, seperti yang dijanjikan lah, pulangan yang dijanjikan tu terlalu begitu tinggi kan. Daripada tu orang yang tu, apa ni, investor ataupun investment center buat tu benda untuk orang lain, bagus dorang buat untuk diri dorang sendiri kan. So, begitulah secara logik dia, saya rasa. And that's why kita jangan terlalu cepat percaya dengan orang yang, you know, investment itu ini. Kalau mau invest juga boleh. Macam saya sendiri, as for now, investment ni kira macam, yalah, investment ni dia ada risiko lah, dia ada risk lah. The bigger the risk, the more you can get or the more you will lost, you know. Tapi kalau yang tidak ada risiko tinggi sangat ni, dia macam amanah saham Bumiputera tu lah, ASB. So itu akan boleh dapat dividen, KWSP. And itu ya, itu macam low risk lah. Apa-apa pun jadi sebab dia ada akta dan dia juga dilindungi oleh undang-undang. So dorang sudah set guideline. Buruk-buruk pun dia cakap, 1 tahun dividen 5% tetap ada. So, cerita dia macam tu. So, macam, oh, benda ni tiada risiko, risiko tidak begitu tinggi lah, kan. Kalau contoh berbanding dengan kau invest dalam property kah begitu. Kau, let's say lah, kau belilah ni rumah lah, cakaplah 100,000 tahun ni. Dan kemungkinan tahun depan kau boleh, dia, apa ni, naik sudah harga tu property, boleh jual dalam 200,000, so untung dalam lebih kurang 100,000 contoh lah kan. Tapi dia punya risiko, mungkin tahun depan tidak tahu bila kau dapat jual tu rumah, bila ada buyer kan. Ha, itu dia punya risiko lah, tinggi juga risiko dia. Sebab bukan hari-hari ada orang mau beli rumah. And at the same time, bila kau punya investment begitu, kau cukai pintu, kau kena jual, tax, macam tu cukai pintu, kau kena bayar. Elektrik kau kena bayar. Kalau rumah kau ada masalah sikit, kau kena repair kan. Nah, itu dia punya risiko-risiko dalam investment ni. Tapi kalau macam kamu yang berminat jugalah, ini bukan sponsored lah oleh Maybank, tapi saya pun dalam diri saya sendiri pun sebenarnya sekarang ni tengah invest some amount of, tidak besar lah, adalah sikit-sikit. Sebab I just wanna try lah, mau tengok berapa jauh. Sebab di Maybank, ya, Maybank2u, ada gold punya currency investment di sana. So, kamu boleh check di sana kalau kamu ada Maybank. Kalau kamu tidak ada Maybank, bolehlah sign up mana-mana Maybank yang terdekat, ataupun kamu boleh download dia punya apps and cuba cari tahu dari di situ lah. Dia memang legit lah sebab bank kan. Cuma buat masa ni saya tengok, harga currency emas agak jatuh lately ni, sejak dari peperangan yang sudah berlaku di antara Ukraine dan juga Rusia. Ada lagi kah invest-invest benda yang lain? Paling penting saya rasa invest dalam ilmu lah. Beli buku, at least kau tahu lah banyak benda. Sebab mungkin tidaklah kau nampak, I mean, dia mungkin ROI dia tidaklah dengan duit, tapi ROI dia tu dapat ilmu, kan? Dan daripada ilmu tu kau boleh generate something for you yourself, kan? Mungkin kau boleh upskilling kah, ataupun boleh switch career kah, or anything else. So, itu pun kira investment juga tu saya rasa. Bukanlah saya rasa, itu pun kira investment lah. Which is good for everyone to, you know, to invest in. So, berhati-hati sekiranya anda driving sekarang ni. Terima kasih kerana mendengar. Saya merepek dari yang episode last week. But I think that's about it. Thank you so much for listening. Jangan lupa untuk follow dan jangan lupa untuk share ni podcast sama kawan-kawan atau siapa-siapa sajalah yang kamu rasa relevan info ni untuk kamu kongsikan. Jangan lupa untuk follow jugalah di social media dan jangan lupa untuk subscribe di YouTube. I think that's about it for this episode. Dan selamat mengundi, selamat, untuk semua seluruh warga Malaysia, selamat mengundi. Tunaikan tanggungjawab anda, especially yang undi 18, tahniah. Dan pilihlah kerajaan yang betul-betul prihatin, yang dapat bantu kita lah, rakyat di Malaysia ini, untuk kehadapan dan untuk kestabilan ekonomi untuk bersama-sama, apa, menikmati pentadbiran kerajaan dan juga ekonomi yang bagus dan mantap. Itu sahaja daripada saya dahulu, daripada Just & Co Podcast. Terima kasih kerana mendengar dan kita jumpa di episod seterusnya. Bye-bye.